Well, thugtar muid an Chomórtais chtaireachta le bhaid siar idir muid héine agus an Chomo le scail mar tá an-cheangal agus an-pháirtnéireach dagan leis an gcumann agus muid clúdach na clufií sin choireadh seachtaine. A chuaimh na héisteoirí chuireann siad an-saoim a gcónaí gúrsaí spórt agus sin ceangan na séidirhí síos tábhachtaí chuireann muid ar fáil go na héisteoirí tagan. Agus bhí muid rága ben rud is ár faoi chúrsaí spórt na bheith gimmart. A chu níos sin jab is taine bhí beidir gur féidir íana ná a bheith mún tráchtaireachta ag an glufa héin. Hósan sa musca tráchtaireachta agus an séchan is áir an áíre ag an tráchtaire ag an glufa spórt. Mar sin hí muid goach se go déas chá dúr hín deis gona daine a bhín sa géisteach lin gomininic ólas agus is dói blaise áil gan jab nó go cheird na tráchtaireachta. Agus sinna fá go reáchtáil muid gcomórtas, sinna fá bhfuil déineor teach go fáda linn seo gas leniuh le freistal ar a Gearóid seo agus ben de Jacobson a le clufií ceannis na héireann ach níos ána sin a chuil isteach sa musca tráchtaireachta I barc an chrócaí an lága mé clufií ceannis na héireann arsúl.